«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Верблюд. Дөйә. Верблюд в пустыне. Сүллектәге дөйә. Верблюд в пустыне. Сүллектәге дөйә. Бывший мэр рассказал, что чувствовал себя верблюдом в пустыне. Элекке ҡала башлығы үҙен сүллектәге дөйәләй тойғанын һөйләне. Бывший мэр рассказал, что чувствовал себя верблюдом в пустыне. Элекке ҡала башлығы үҙен сүллектәге дөйәләй тойғанын һөйләне. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».